Akokte bukuksong kaisa kokngka swak nungmani kokno tiyui kokke tabu obo hai swak no sabo snam swak no sabon tei swak nangke tamo kabangku borok no abno saboi mano tamni bagui ang tini swak ni kokno sanani nangka hanba borok baksa salayo swak nangke wak khao ni aw abo kaisa mani kothok kokhai swak nangui wak ongkhang kebo swak nano sineng rakham koke tabuk abuya borok tamni bagui asuk swak no nonglai akok no sana thangke bang makok no sabaya kebo ba dukku poknani bagui kebo ba wanama hamnani bagui kebo ba ongthomani bagui ni salayo baksa sawo nung yake tongu si manliya hanai abo haino swak ni eba swak nungmani testimony of sabai abo ni bagui abo hai kok kabangma salayawi abu jung swak nungke chini langmo tamo hamya ta abo no kaisa kisah sasuk salayana takute buksong ang tini kokok sanane mutsung golse borok salbrum brum swak nunggo bo saimania je swak nangke tamo bo saimania swak ni phan asuk no tongo je khoroksa eklai bo abo sawi semania inba swak nang kadengke chini joto borong kamabu thango swak chini ajimani nok nukhongo rangri ei chini kheto panthor bebak no sokmori jung swak nang mani bisingti chini sakne huija kot marok no iklai jung sawo ake aborok chini langmo ejua klai mano tai swak abo hairok chini beba khamya padimani yagulo kono bo jungno yakari maithagoke chini sak kaham bahan buthi bisingo tonggoi chini sak bahan buthino hamya khlayo muloke khoroksa borok omo soge sanino bo langma ari tang tongsani bo nukhongo baksa baksanino taksangman kiri jeng nubuni phayo amoni bagui abo jeng bahake aswak bai aglainai akute buksong kebo abo hai kaglageni musuli dongke norok ni bagi kaisa lama tongo eba khoroksa sukti khoroksano swak thokjakmano hamrnani muchungke hamrnani lama romnani hingke swak hekjak abo hai ni jarawo swak hekjakno disum kuthungno togoi kepekhe abono mungsasuk mani baikhe bului charikhe eba niji sakbo chakhari ke jung abo haikhe sal kabangma wairi wai chamani yagulo kebo tei swak no gana noknani muchungklak tei nangnani bo muchungklak hake takte bukuksong norok abo hai klai mano hake swak bai haksal khe tongoi mano hake tinani bagi asukno norok bahai ongjakha o video no khanaui tei nai norok comment klai sadi tei total naine ing tongkhaike o channel no subscribe khlai reti tei o video no chajagui tongkhe norok ni map sono bangke share khlai baithak jora nai tongman bagi bele bele khna hambai।